Hi! Kamusta ka mo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanay naman kita parte sa pahamot. Ini nga pahamot nga luya ko istorya sa inyo subong tawag siya Polo Supreme Cashmere for Men. Iyan ni siya ni Ralph Lauren. Panlalaki ni siya, pero kung luyag mi siya suksokon, bahala ka pag gusto ka. Kag udi parfum ni siya bot ang balon, isa ka braso kalayo bago ka masimutan. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali mainit nga makahang nga cashmere. Amo na siya kung simutan. Angay siya sa matugnaw nga panahon. Ang temperatura nga para siya is between 50 to 70 degrees Fahrenheit o kung 10 to 21 degrees Celsius. Ano ang iyang mga nota? For the top, we have cardamom kag bergamot. Nang cardamom gahatag siya pagkakahang kag bergamot nang mahamot na siya nga citrus. For the mid, we have incense kag myrrh. Ang incense, amo na ang usok nga masimutan mo sa sini nga pahamot. Tapos may myrrh siya ng mainit nga makahang nga may pagkatamis kung simutan na. Kag for the base, we have cashmeran kag oris. Na ang cashmeran, amo na siya ang synthetic nga hamot nga cashmere kung simutan. Nang duwol na siya nga tela na kag may oris siya nang may pagkapulbos nga pagkaduta kung simutan na. Kabay pa nga namian kamo sini nga pahamot. Kag kung may ibang pa kamo nga mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa daso naman, bye-bye!